ada acara. Bang, kalau kata juragan saya gede-gede subabu betul tumbuh menyundul bersilang-silangan. Nih ada apa abang pada kumpul-kumpul? Abang bawa barang beserta rombongan. Nih pagi gua kepengen tahu dari mana mau kemana lu bawa rombongan. Waduh bang, sebelumnya nih bang, saya minta maaf nih bang. Kalau kedatangan saya sama juragan saya, Bang Aldi, beserta rombongan dari sebuah poncol, kurang enakin di hati abang dan saudara-saudara semuanya. Sebelumnya, saya ucapin bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata abang tumbuh dunia bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kuda abang ngerawat-rawatin. Kalau abang mau tahu kira-kira urusannya apaan, udah barang tentu bang, ada niat yang saya mau sampaikan. Abang datang ke markas Brimob ada maksud dan tujuan. Iya. Nama juragan abang Bang Albi. Iya benar. Bang Albi, tadi kalau kata Bang Albi potong sebatang kudu saya raut-rautin pentil jambu pelurunya buat si pertobat. Maksudnya? Kalau Bang Albi datang kemari ada niat yang mau disampaikan, orang asrama Brimob kepengen tahu emang kira-kira urusannya apaan. Aduh. Nggak tahu. Kasih tahu bang. Emang abang nggak tahu? Lah gua belum tahu apa abang datang kemari pada mau menguji pelor dari belakang. Aduh, gimana? Bang Albi, Bang Albi, ini kita jauh-jauh hari datang kemari, udah ngomong belum? Tuh bang, kata juragan saya udah. Sekarang saya bertanya ke abang, abang orang sini apa orang kontrakan? Abang kayak kata orang sini apa orang kontrakan? Iya. Iya. Abang boleh tanya orang segini banyak kenal gua apa kagak? Kagak. Kagak ada yang kenal. Padahal udah gua kasih duit orang saya biar kenal gua. Orang bang, iya. Iya. Bang, gua itu yang di TV. Oh, Bang Sutris. Gua itu yang main sinetron. Iya, Bang Sutris. Gua artis ya. Oh, artis. Iya. Oh, artis siapa, Bang? Wah, lu pengen tau gua? Iya, pengen tahu. Kenalin. Siapa? Limbat. Buset. Limbat kok kayak begini? Gua akan main di kebun kali, Bang. Lu terusin. Bang, tadi kalau kata abang, penting jambu pelurunya sepetokan di antara berbidik si burung merpati. Kalau emang abang mau tahu kira-kira urusannya apaan, udah barang tentu lantaran si jantung hati. Abang datang kemari lantaran si jantung hati? Iya. Bang, yang namanya jantung hati di asrama Brimob kagak ada. Adanya? Jantung pisang banyak. Pisang kita. Lu mau gua petikin? Gak usah. Perempuan bang. Waduh, Bang Albi datang kemari lantaran perempuan. Iya. Bang Albi, saya bilangin di asrama Brimob yang namanya perempuan banyak. Nyak gua yang lagi latihan nembak juga perempuan. Gua kepengen tahu siapa tuh nama perempuannya. Abang mau tahu? Gua kepengen tahu. Ya. Bang Albi, ini teman-temannya. Ini di sini siapa namanya Bang Albi? Tuh, abang dengerin. Siapa? Ardina. Binti siapa ya bang? Tuh. Binti AKP Tardiana. Wah, Pak Dina anak juragan saya bang. Dulu. Ini apa tentang jauh lagi nih? Bang, lu bilangin sama juragan lu. Bang, cuma-cuma abang di lemari tapi saya nggak ada kuncinya. Maksudnya? Cuma-cuma abang datang kemari tapi sayang. Buat siapa tadi? Pak Dina udah seng. Pak Dina udah ada yang punya bang. Ini kan ini hari dipakai Bang Albi suruh balik. Tuh Bang Albi, bagaimana? Kita balik ke terus ini. Tuh, bang, bener Bang Albi bang. Kata Bang Albi terusin. Oh, Bang Albi keras hati. Terusin. Bang Albi tadi kalau kata Bang Albi lontarannya berbidik si burung merpati berkepak hilang angin sampai kampung Cibatu. Maksudnya? Kalau Bang Albi datang kemari lantaran Podina si jatuh hati, Bang Albi kudu langkahin saya punya palang pintu. Dulu. Apaan kata abang? Langkahin. Bang ini abang berlima atas lonjolan. Biasa langkahin satu persatu. Lalu lu bilang gua berlima, karena tadi gua cuma berempat. Saya ada raga dua bang. Itu raga dua? Iya. Saya suruh selonjolan sudah mengangkain. Lu kata gua gajuhan. Nah katanya suruh langkahin. Pijaman pukul. Oh pijaman pukul. Iya. Abang garing aja marahnya. Ustaz, anak siapa sih suruh Bang, itu setahun sawi, tidak jauh di garis mana. Kalau abang mau tahu jago-jago Betawi, dia di sekolahnya. Biar kata jawara gua kayak dari begini semalam di orkes 10 orang mati. Oh, berantem. Mati 10 orang. Berantem. Lagi joget pada di salah. Abang terusin. Oh, jadi untuk mendapetin koordinat kudu main pukul, Kudu jago main silat. kudu jago main silat. Begitu yang saya mau. Bang, kalau emang ke Kilang Angina sampai ke kampung Cibatu, mampir bertamu jamuan nasi kue putu. Kalau syaratnya kudu begitu, ini saya juga punya jawara yang nomor putu. Satu. Oh, nomor satu, ini dua. Bang, belum lawan, jangan gitu-gitu. Baca rawit, pelan-pelan. Saya malu sama abangnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi, tidak sengaja sama berpulang. Sudah. Itu bahasa rendah. Bang, bang. Nah dulu gua mau protes. Tadi kata datang kemari bawa jawara. Ya ini jawara saya. Peluru karet lu kemari. Awas kali Bang Maestro Abbas rebut aja. SMS-an dulu dong. Sekarang gua udah nggak jalan main SMS-an Bang. Mainnya PCBE, Facebook. Oh, Facebook. Bang, lu berani apa gua? Jangan karena Bang. Encang mancingnya sampai abang mau kemari. Oh, mau ada tutup lari. Abang mari. Mau ada berantem. Abang mari. Mau ngapain Bang? Pinjam duit gua beli bakso. Abang masih berani nggak usah. Gua punya pantun buat lo. Lain biar banyak. Bang, kondang segar bang ngomong. Gendang sabuk betaluk. Brek. Lu di depan gua jangan suatu gendang solok. Boleh tambah mulut lu kayak anak pekek. Aman, aman, aman. Anak pekek. Asal abang tahu sih bukannya anak pekek. Tapi anak tuyul. Sama. Anak juragan bebek. Abang kalau lu gendang sabuk betaluk. Brek, rapat, rebet. Abang kalau tetap bangun saya krip, tapi banyak anak perawan sini Bang yang pada kepelet. Kita pilih satu persatu. Lalu saya panggil Bang. Bang berkelahi jangan kata di darat, di tengah laut. Di mana Bang? Di tengah laut. Di mana? Di tengah laut. Masih udah barin. Bakalan apa? Tim. Tanya sama juragan abang, terusin kagak. Ini urusan itu gimana? Terus, naik sama belut. Iya, perbuatan emang ini. Abang namanya jago banget, Bang. Lah, saya udah lama 7 hari 7 malam di Masjid Banten. 7 hari 7 malam. Lanjutan. 7 hari 7 malam. Ngapain, Bang? Saya kekunci di dalamnya. Lu jangan girang banget udah. Nangis, Bang. Bang, bagaimana Bang? Jagoan abang udah jatuh tuh yang kecil tuh. Masih ada lagi Bang? Aduh Bang Arki jangan bangga, jangan seneng dulu. Ini adiknya boleh kalah, ini abang lah lu kenalin. Bang, ini gua abangnya, Bang. Ini abang ini Bang. Bang. Oh iya, Gua yang baru ngelawan lu. Weh, Bang. Weh, Bang. Apa sih? Udah kali lu ya? Udah tadi nyaut, udah. Bang, dari badan-badan lu gua punya pantun, Bang. Bang, burung darat terbangnya tinggi, itu burung nemplok di atas pohon. Gua pengen nanya, lu sebenarnya jawara apa tabung galon? Bang, gua juga punya pantun buat lu. Keluarin pantunnya. Bang, ada burung dara, ada juga kupu-kupu. Kupu-kupu ada dari ulet. Bang, gua juga mau nanya, lu sebenarnya jawara apa tahu bulat? Kata tahu bulat, Bang. Gopean lagi. Arah Bang nih. Bang. Beli kentang sepikul, abang nantang, saya pukul. Ketangkis. Saya tembak. Dia semuanya bisa. Habisin. Habisin. Saya pukul, saya tembak. Belum selesai. Udah takut. Bang, pelite sumbunya itu dipasang buat penerang. Nyari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Lu baru ngeliatin mobil tank bisa berantem. Keras banget bang badannya. Taruh. Apa-apa lu main kerok-kerokan? Kerokan. Udah ganti? Taruh dulu nih, gua tanya juragan dulu nih, terusin apa kagak? Juragan diterusin kagak? Masalahnya gua lagi nih. Tapi ini enak ya? Iya. Kok diajar? Kamu jawab, opak biar garing. Kan gua kata suruh masuk baik. Bareng-bareng di bengkel pakai berantem. Berapa kita gua encok. Tuh bang, bagaimana bang? Jagoan abang itu nggak boleh jatuh tuh bang. Dari yang kecil sampai yang gede banget tuh bang. Ini ngomong-ngomong nih, saya sama Bang Albi nih udah boleh paspor belum? Waduh, kesungguhan hati Bang Albi buat ngedapetin podianya luar biasa nih. Jawara saya paling banting-bantingin semua. Tapi maaf Bang Albi, kalau kata saya sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa, meratap hidup larat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat Bang Albi emang luar biasa. Tapi maaf masih ada syarat yang kedua. Waduh, Bang Albi, syaratnya ini. Emang apa sih bos? Ya bang. Sekarang saya mau tanya nih bang sama abang, apa pesatannya bang? Wah, abang kepengen tahu. Pengen tahu. Bang Albi, saya asap keranji jatuh di kali yang kayak harus deres, udah abang iring-iringin. Udah bertahun-tahun orang sini pandai mengaji, sekarang lagu sikennya yang mau saya dengerin. Oh, jadi urusan akhiratnya bang? Urusan ngajinya bang. Oh betul. Bang, tadi kalau kata abang, kalau kalinya angke harus terus perlu saya iring-iringi, terhalang kayu, kayunya seranting jati. Lalu salah sikenya yang abang mau dengerin? Nih, tolong abang dengerin dengan senang hati. Sampai orang melek saya denger ya bang. Abang saking nikmatnya. Orang melek saya denger ya bang. Saking bosennya ya. Saya ngantuk bang. Ini ngomong-ngomong saya udah basket bang, ini urusan tampil, urusan tampil, urusan akhiratnya saya sudah penuhin bang. Aduh Bang Albi, semua persyaratan yang diminta oleh juragan saya sudah Bang Albi penuhin. Dari urusan pantun, urusan silat, sampai urusan ngajinya udah Bang Albi penuhin. Kalau kata juragan saya Bang Albi petik mangga bertangkai tiga kampung Babakan nama satunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia kalau emang Bang Albi yang jadi mantunya. Juragan saya cuma bisa bilang ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Ahlan baik, assalamualaikum.